zornade fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Mandi Serena, ben rivade! Mandi Daria. Mandi. Ma sêstu rivade ca par contâmi une des tôs storiis? Sì. Dai, dai, ce mi contistu vuê? O soi rivade cul miluç de Magne. Il miluç de Magne? Ce vuelial dî? Il miluç de Magne al è un miluç magjic. Wow! Dai, contimi di lui, ti prei. Magjic, parcè? Al è un miluç che al vûl simpri scuvierzi il mont. Ce biel! E dopo? Al vûl viazâ. Scuvierzi il mont? Cu le fantasie, ma no dome. No! E dai, ven ca, contimi chê storie. O soi vignude parcè che al à bisugne di te. Fasìn un zûc. Viodìn se tu sês bon di cjatâ i miluçs ta chest disen in 20 seconts. Sêstu pront a cirîju? Vie! Ju vevistu cjatâts? Brâf! Lui al vûl scuvierzi il mont e svolâ adalt par viodi il mont. Wow, jo lu viodi sigûr vulintîr. Dai, dai, scomence. A rodole, a rodole il miluçut, a rodole, a rodole il miluçut, a rodole sù, a rodole jù, a rodole ca, a rodole là. Dut il mont al vûl viazâ. Wow! Ce biel! Puedio cjoli un miluç ancje jo e provâ le cjançon cun te? Sì. Spete che o voi a cirîlu, eh. Ah, velu, ancje jo o ai il miluç. Dai, dai, provìnle. A rodole, a rodole il miluçut, a rodole, a rodole il miluçut, a rodole adalt, a rodole abàs, a rodole ca, a rodole là. Dut il mont al vûl viazâ. Ce biele! Âstu un miluç in cjase? Va a cjolilu, fasìnle insiemi. Sêstu pront? Cirilu! A rodole, a rodole il miluçut, a rodole, a rodole il miluçut, a rodole sù, a rodole jù, a rodole ca, a rodole là. Dut il mont al vûl viazâ. E je bielissime. E dopo va indenant cun cheste storie. Ah, chest miluçut, lui al vûl viazâ e al vûl lâ adalt, adalt. Il miluç al vûl viazâ e lâ plui svelt adalt. Ma nol sa cemût fâ. Judilu, Daria. Oh, aio di soflâ? Sì. Plombât jù. Oh, no! Tornìn a provâ. Sofle, Daria. Plombât jù. No, une altre volte. Ma ce sucedial chi? Ghiti, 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 ghi. Cui mi rivial di culì? Ghiti, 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 ghi. Cui mi rivial di culì? Âtu capît, Daria? No, no sai, ce robe ise? Ghiti, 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 ghi. Cui mi rivial di culì? Cui isal? Forsit o ai capît. Cucuc. O soi jo che ti mangji dut al dì. Cucuc. O soi jo e ti doi cumò il bundì. Mandi! Mandi. Sêstu par câs une rue? Sì. Fasìn un zûc. Viodìn se tu sês bon di cjatâ la rue ta chest disen in 20 seconts. Sêstu pronte a cirîle? Vie! Le vevistu cjatade? Brâf! Pronts? Am, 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 la ruie mangje dentri, dentri il miluçut. Fûr che ven, fûr che ven. Salte fûr di li che ti conven. Salte fûr di li che ti conven. Miluç, eco, ti dîs alc. Daria, scoltilu, par plasê, mi soflistu plui fuart? O vuei svolâ adalt. Va ben, sigûr. Plombât jù. No, ce aio di fâ di plui? Ma forsit, Daria, mi pâr che tu âs chi in cjase une robe che i pò coventâ. A cjase? Par svolâ. Oh, un fîl e un balonut. E un balonut. Sì, o voi a cjoilu. Ma al jere za pront, cjale. Velu ca. Oh, wow. E je vere, no i vevi pensât, ce brave. Cjale un fîl, cjale un fîl, al zire di ca, al zire di là, al zire di ca, al zire di là. Mi invuluce, mi invuluce, mi invuluce, pal viaç che o ai di fâ. Al svuale! Jo tal ten, Daria. Wow. Jo tal ten ancjemò. Ma al vûl svolâ, al vûl lâ, Daria. Oh, jo cumò, Daria, lu puarti fûr, sâtu, de cjase, cussì lu lassìn svolâ. E wow, ce biel. Cjale, cumò, fra pôc al scomence il gno carton animât preferît. Sì. Ti fermistu a viodilu cun me? Sì, sì. O puarti fûr il miluçut e o ven a viodi il carton cun te. Ma dopo preparìn une ruie insiemi. Sì, vulintîr, vulintîr, Daria, vulintîr. O puarti fûr il balonut. Impire un asin di ue a la volte, par dute la lungjece dal fîl di fiâr, fin insom. Cussì. Fâsi il cjâf un pôc plui grant di chei altris. Daria? Sì? Fasìn le codute? Sì. Fasìn le codute. Che ferme, no? Le codute. Ah, ce biel il carton che o vin viodût prime. Ti isal plasût? Tant, tant. Lu vevistu mai viodût prime? No, no lu vevi mai viodût. Eco. E dopo... Sêstu za rivade ae fin? No, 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 i fâs un pocje di pansute, cussì. Dopo eco. Sì. Eco. E ben plancut o fasìn le nestre ruie. I din un pôc ancje di moviment ae rue, eh? Grazie. Prego. Eccoci. Fat. Cjol dai piçui tocuts di cjarte par fâ i voi. Cul penarel neri, il neri dal voli. Ah, al è propit biel chest, Daria. Eco, un voglut. Lu bagnìn un pôc. Eh sì, cussì al reste tacât. E lu poìn li de musute. Eco ca. Doi voi. Eh sì, doi, doi, doi. Pront. Ve pronte la nestre rue. E cumò, volêso imparâ cualchi peraule in diviersis lenghis? Par furlan, miluç. Par talian, mele. Par inglês, apples. Par francês, pomme. Fruts, savêso ce che a son i ulops? I ulops a son miluçs salvadis che in Cjargne a doprin par fâ il struc di miluç. A çurçuvin disore, a çurçuvin disot, disore a dan lis nolis, disot a dan i ulops, i ulops, i ulops, a çurçuvin disot. Mandi, Vigji. Ce biele zornade che o ai passade vuê. Vuê e je passade a saludâmi inte cjasute Serena Martini, che e je une insegnante de scuele de infanzie. E je vegnude li di me par contâmi la storie dal miluç de Magne. Al è un miluç magjic che cu la fantasie al voleve svualâ. Ma puarin, lui nol rivave. Ma jo lu ai judât cuntun balonut. Insiemi o vin cjantadis des cjançonutis e o vin ancje costruide une rue cu la ue. Ce che mi soi divertide. Oh, ce cuete che o soi cumò. Mandi, Vigji. Maman. Sêstu bon di fevelâ par furlan? Mande un to video simpatic indulà che tu nus mandis une dediche, un pinsîr, une cjançon, une barzalete, ce che tu vuelis in lenghe furlane. Mi racomandi, domande a cui che ti filme di tignî il celulâr in orizontâl e no in verticâl. Mande a 333 7202 814 opûr a maman@tvstar.com. Ghighi, ghighi, ghighi. Salte fûr di li, va che e rive l'otôr an, cu le focje dal ledan man man. E cumò, fruts, clamait dongje i vuestris gjenitôrs, che al è alc par lôr. Cualchi piçul consei par cressius cun plui lenghis. Devo dire che noi siamo uno dei laboratori più famosi per lo studio del bilinguismo, ma non siamo l'unico, quindi la ricerca proviene da numerosi gruppi di studio, numerosi laboratori in tutto il mondo. I nostri studi hanno comprovato questi vantaggi linguistici e cognitivi del bilinguismo, quindi linguistici in termini di maggiore sensibilità nei confronti della struttura del linguaggio, cognitivi nel senso di una maggiore flessibilità mentale. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan.